GNG Kogru Jonata Party Hinichi Nokorunka by you doing Sanka Mas Hasinaya abo. Actually abo je question paper lead money abo to Sayano Koroksa Brok Keba Gorip Tongo Keba Risman Tongo Kai Zaga Pale Keba Zaga Ren Wuroxi 3 years course Kame Poresi Amo to an exam Azunango Kabusarang lost Kuntana Kaisa Kaisa Borok Abuito Kaisa Suicide Long Tangmayo Nga abo ki na sini je Bharat Sarkar sini Narendra Modi sini Pradhan Mantri nga ita kisa tam kumo sini je Education Minister bong ni tima sayar ngi jangi tongkha abo gobang ma bising tui tam ngi tongkha abo to jara central level sal tonai borong saimano to ke op party nokhamani sa saya amo tabuk to advance hana ko kre karon nangkai elembak ni kong nama sanai Bible ni kok sakake buisaja yang tangjonai Bible kuwi kok sau angno Jisu angno subrai ani bisingte haike keba mo thangja gala khane bos Jisu sakmo mo sau botaisa okok bo sau ano kosol khaye angno hanai angno Jisu hanai norno lama korar nai phanyai oma herok tongo omukhai udaharon chidu amang Bible ni kok samaya Engkau mau herok dangi tongkha, amun sengbo kesan naik cumi kasih mana nanya, Allah neng, hai ke payang kuno political join nengi tangan, apa kan neng kai tamu sini aja, am zona ta public kai, ang sebaya jarak kayaknya musung nai bos sabut kai tongtung, apa ang nabu hanya, tak haji bohnya, kaya bohnya, apa jetabu bus kanggo samung, ekdom saya nunggu tunggu ba, question paper leak, kemudian samung tang thani. Maherok no against kanyan tangdong ba khalaitung sar nono do ageo khub active khlai Tipra Motha yang lolit bazar hoita aram khai mandai hinga nono active khano ko sara Tipra no youth ni hinga nono nukmani tabo kisa kom activity nono nukmani bahai tong sagra ditamo kono kisu problem rok do hong moto tam sanai Hambai pulya maro pungkusang jorawa nang motini bahigin sok baja kayang berate mano ta mong nai kahano tong hang do je kisemisa kamro mangkai kamro khayo nukung solina bagai amrok kai robor bagan rok bo kri mura jaga kring ba je mana abon khayo aken soli tong jata aboni phake onka do phani samung bo khlaitana Dopani samungo kaya bo seng kubiko kabo nang sudi borok ni asih pakyang ke nini dopani samungo nang wansu yang ke nang abo borok ni si khobja ya nang do phano kare national party bui haino party khaye rang ka bang ba national party ro khaye compromise ro ngoi hai digi kuno bukha musungman ro kare abo ang 0% tamni kai mo ang jodi khlainai jar nangkai ang samung dang rang aji tongmam laha out of state of thangai amtu jodi rang na aji na ningkai jodi compromise khaye rang man khai national party o thanani ke rang man khang kai do phana dukari thanani anti hai kabangma offer jora rok phaibo thango a offer nang no interest tamni hinga bo sini borok ngai je seng ang pule thajing ke samani nang jati ne bagai wansu yang ke jati samung tang thani wo nang mungsak kering ke nang abo borok se hanja ya kan nang compromise khaile ta mang khacha abo bayam kon meaning se kri khla Bubagra no real kha je hamjak phaimani obon do meaning mane do phana hamjagi phaimani mono Bubagra no sung jotono hamjago hamjaya kre aro jeto national party khane ba hamjago Oncolik party khanye ba hamjago Tipra ba hamjago kubindo phan borok ba hamjago amo Bubagra hangkai jotona hamjago pulle to Bubagra asuk popular kri bono asuk sinnai kri ba tabo bini samung bini humung bini samung tang butang no nasigi jotono bono hamjangnani bisik gobang kha national international state ni joto jagani ta tabo kabang kok no Bubagra jora rei tongo je BC election tui bo je kudo case mane abo
hearing saklaijaka kaisa period saklaijaka sini bisingo seklaina nangai ne court ni bkhakte abono kari bahanyo tai kaisa part hangkai bo central ni minister hande home minister hande pot report by malayei ti prasana phiogna ne amusaka sai to goi bo ayango bini sai tongmong sai to goi tong bubagra bini o samung butang rokno bahai matong central bo amusaka sai to goi tongo yang side do election jora do yang jora rekha tabaka lokoro yang side do Tripura sunu gya bo ayang side do mang thango angka bino samung butang rokno nong bom haikya lokorokno message ran musum Hambai or bile bus kango je chini hot news nung tong ba jokhon village committee ni abokai village committee te sing tini puilaya Bubagra supreme court thang namo puilaya block deputation ni simi shuru khaye SDM deputation shuru khaye DM deputation shuru khaye jot to khaye jemon rogi hayeng khang kai sing bokhino siliba sing hamno hnei osayo thango doctor thango suri thani bo thango hayeng laima hai kintu paithani salo Bubagra bojodi green kai ani wansuk khani wong kai o village committee engla khaisi wansuk tomani tabsu pojonto je tentative time rei rekhasini supreme court ni theka buskang September first week ni bisingo khlaina ni anai tini stamp paper bai amo jotto Bubagra ni saitung mung bai Bubagra no kebo aro je siti tei pon bosia hake buni borong no khang sana je thanglia nus nugya sia hake Bubagra no beng ayo Bubagra against ho Bubagra samung na chaya no Bubagra thoki uti prasana no Bubagra no ekdom khuk sitar bai khuk slap khlayo borong ni bagi kaisa message tongnai norok jodi Bubagra hai khalai ma hakai Bubagra na logir phanile dore kok chini diversity feature ni bagai tai bono haike jeng slap kok rok salai mani salai logi sir di hno angkai naidi jengoro kobongma kok wansuk thai tongo Bubagra je samung khai tong mane obahai chini tiparsa ngai leader phainai ani tini 36 year bisingang nugya khota mo haike ngai thangana kajaro ko kobongma leader kaham haipuno tabuksuk pojonto ni bisingo bono top tiparsa ni bagi samung tang tongnai bo nini chini cultural no development ni thimi shuru khayai tiprasa sinijang mani theke shuru khayai A to Z joto bo naicumui kaicumui tru ke bo samung khai thang botang khaye haipuno jora kha bo phanbel jangna kha baijago borok kha borok muni sungi asai pheke to abo leng nai jorawa khasarang na jorawa abnang kha Bubagra ang khulumo nini logi sing tongo Bubagra sing hamisa nangmai tong thanai nang je nini khaina hnai nang filo nokori phebeni tabuk suk pojonto nang khalaina thani ang Bubagra no khulumo tabuk ADC election do paikha Tipra Motha haina hai duibar ADC hapang khaka aron bisingo kobang kokno candidate youth no rija kokha sengbono kha jotono nokha candidate mane bkhakte youth no bisi chance man bkhakte ningbo khoroksa youth ni borok thinango statehood no karei development ni haparo ba Tipra sani jengjal je kono satok jangman phangka just mane ani busuk jratui phyokjangman lama nohor tida khaijak no bahai wanso Tipra sa phiok janani agi to yogjak Tipra tongmani no kejara 17 bosor ni bisingo se jeng to yogjak Tripura ni kejara jeng kesebab tongbole hedeba tausuk do jeng treng nasigi phagyangkai ang kisa koklok sinaibo agini sai tabuk sini habu gara phaimani yagulo jeng kobangma yogjak ni step diginan jeng nuhuri tongo ek number tabuk bo jeng Agartala thangkai Agartala je sini bongni no angkai jora kha wansugo nongni language tiktamo language tamo borok language to srege deba kebo English Hindi Marathi Gujarati Bengali borok to tabuk kok borok semaya mohai borok no turuk kok borok sarna bagai onek 80% agukha tai jeng Agartala sohoro ang jokhon umakanto pori tongpur 2022 23 24 26 o jora rogo kok borok tamo jeng aro se pobuji thangka engke o jora haimi rok
tini Bubagra phaimya pore teruk seng upgrade ngi tongo Bangalore hawa ang minimum 6 year tongi hema jara Tripura ni in sakang kai kancha se hinjago do puila to Nepali tabo Bangalore ha Mumbai Kolkata Hyderabad jekini kini thani Tripura sinjaka joto Bubagra samung tangmani teruk upgrade nangman pore engkai mo haikena seng jodi youth JNG je Bubagra je sengno edisio simi sengno ruiklak tebo central level ponjoro honai ang khakau thangna bonango bahike hankle je agini jorawo samung je soli tongo agibuto sini ganatantra ngui tongo rajtantra pore a jorabuto seng upgrade ningya jokhon youth no khaimen pore youth no tei Bubagra seng Tipra Motha songsaman theken ustad najita Tipra Motha to songsaja TMP na YTF no sakang songsajago omprese kok sajaya deba to abono seng youth jodi songsai remani yagulo seng bo khanangi nokhorka jotono praino saiman bayo angbo puliao non simi nokhor tongba tabu tongo nukhungni kisa family ni solina nango bai kisa misa nok samung tanga nango jora hajara rok ma thango bunyoro chuktiro kamai kama khayo haike nukhung solina nango ba ano nugya rok khai kebo lama rok malake kha khamjago o bahai rok norok jatini samung tangnai kharu oi hai rok teruk norok nogasuk tongbai hini rok haipono khabanya gurei seng ang tongnai jotobon tongnai seng youth dok tongo active tongo tabuk sengno je edisio bo sengno youth no khomatawa asur thanibo bo youth no Bubagra chance rui tongo youth kaham samung tango hanai abono taiko tabo edisio hapang asoka ordek asokjak ordek singya kisasi asokjak CM songkha EM khoroksa songkha gate bad baki post rok tangai pending kha tonjak khana obole ang to sadron village committee na under ni nangai tai mandai bolok kendro under ni organize secretary ni si post samung tang tong ba high level post ni kokla ano sengka ba angle saiman jagala ga bole Bubagran saimanai kono report ro sokpayani thane kono abo tam hunai tai koto kisu salai puro a korna seng saikon lab kare Bubagra je decision khaya abone sini right Bubagra samung je khai tonga abo sini tibrasa tai youth ni fisher ben khai tonga abo seng wansugoi Bubagra je sabon seng right tabo buskang tumungno BC election aboni kahini do jotono saimangkha asuka long pending election khaija gya engka tabok election tomungno court ni bukhakti do saklai kha court saklai mane ya golo nang busuk asabadi election commissioner rok tabo election tira khaino BC election bahai bini election khara khaino khaya amoto jeng saimano party ni se sekang court tongo haipuno jeng supreme court jokhon niyai siri rekha rai siri rekhangka ba jeng supreme court ni joda asanya ma tongnai bele karon supreme court sara to India ni bisingo tai kono high level thangi samung tangan kon lama se gurikya jokhon joti sara Bharat borsh ni kotor court se saklai rekhangka affidavit khlaiai amo khlaijak sinai hinai angka ekdom action bising 100% ang asa khayo busuk paino Motha amaba zero sebla BJP ba nasinai mane jodi khalai rekhangkai edisio ba sakana ble sar bikas tokbukul khungnai rokhnai 28 ni bising 29 rok nanai hinai tabung kai tam sasine borno amwa khang sana sumusung ya sayan sekang saiman tongka ba kok sikri kata am sajane kok sikri ka han pajak sabo borone kok befak se valueless thangkai nang tab buskango Tipra sa sikla rok ne bagai Tipra sa sikli rok ne bagai buskang ne upcoming bomai ke samung khaina ni strategy ba nang one shop mong bomai ro one shop ito once gobang ma one sujang tongo media phaya kare bukhaw one shop ito mani am jinis bo tongo karon nang je samung khaina no advance hai rekhangkai abo gobang ma kebong mo phayo plus success ing yakani ni laisi mu phainai abono sa ang musungo je sini tabu political ang kere rajniti wang haibia koto kisu hunai jeng to amchai rok tongnai rok joton siu haipuno nang borok ngai asai phekya mane nang 18 bosor ka khamana nang abo rajniti khakya hne je wan sogina gari
bahaya hengkai nang rasniti kaya nang but semari sinai rasantro si elektori ba nang but serkangkai ba nang ama rasniti kaya mang kalai kalai ang rom di ang hamzah liat BJP ang hamzah liat Tipra Motha ang je hamzah ko batin pun turun belena engka abno sawa joto youth tongnai rong no nong ni buskango je samung tangna thangna tongmani nini tangai rewi jaman niji buang sakawoi talao yakung bai buang tanai kalainya jar kata redi nor wan sugui samung tangdi gobang ma jengjal phainai gobang ma kebong mung phainai samung tanga thangai aborong na tui aborong na bag ri rohdi buskango samung tamo kaham khaike chini generation busa hainai busu phainai bong future ni bagai wan sugui na jeng samung ma tang thanai aborong na chanamu chumtai Okai bokok song tabo June July maso belaina demand rubber kainani tabo pure season tabo belai kara hande norom hande rubber khrinyane belaina chances kom tabo rubber kaide thik season June July belai watui wai tongo Triprawo tini sung phaisok paikya baino rubber paikya bo hybrid suturta nakha tai normal 450 ama hai nakha obo thai jagangka ra chontai sing tabuk rubber tumani norok nukhna gari ne mal load khaimani sing ko khai tongo brok no ri tongo thik kaisa sample kaisa phunuknai norok no obo romla bai obo ei obo hangangka hybrid obo ka hybrid obo ka two step nadi two step musuk toro hybrid dingka boss hok ikom hai chok ngui tong ta chok ngui tong normal ba kisa difference total difference or je hybrid obo je baduk khamane mokol khamane obo total direct kerala ni mokol tu boi or baduk kom hai stamo khawai khlaimani obo pure ek number hybrid obo noro kaimano obo belai demand ngui tongo dur bu kabang renai density kabang renai chara bahai belai strong bahai naigare de bai chara bahai tire kahamda soktong tong na karang khusi dong kha sagra de nin chara nogoi angkai calo apa jaja khana kaham na chara nih angkai kat thiku tapi apa obo kara bari to karang nang obo tai thiglak na macam kan jaya khoba sai me ya engka polybag je paper ni je polybag kha obo bo karak mle nela mota karak nang tong na pasai kusung deu basam te obo radi rai kai de porat ekdom guarantee obo thangnai engka norok bahino ko ane ongkolo ko kabang man tongo sara oma hai normal hindi hybrid hindi sara nang hangkan norok nai mano contact khai di o number ro tui tongmani obo tamo Omo hybrid bahai ingja kha nangnai labo ang man pokhe ko hybrid ko kaham nong jakha sara kaham tai bokong bokoto pokong koto na ora kai khinyo botai mi si thai eta ora kha phurjo khana ni normal bahai ingja khana kaham nong ustam bokoto yang nai ji busuk sara first class sara omo kai kitai mi si thai eta je nangna ro khai ko phone number ridang no phone number nai call khai rita hybrid sara kha pora omo kaham no tai ku mis thaya je kanya ro khai phun sa khai chide kaham ustam kotor tai bin bedek namo bo kotor yati cara angna nango ekdom kha phur nai jan kapunai obono ka ke borokono tai mis theta ham ya ni me ta hami hini meta kaham no mokai kanya ro bukha kufur kan kai mangata paksa tongo chikon omokai aso borok mo omokai jodo borno pura 100 to 100